Xav pom tus aub tiv tiv no. Txheeb, koj pheej muab tso sib tog li nws ntshai. Tod ib pliag nws khiav tod los kuv mam muab tso nej saib npua teb muab tom tav ntuag tas li os. Heev tas tas tus tom no na. Tiv ces tua kom tau xwb, tiv thib tua tau peb tug, ob tug npua teb tug nab qa. Puag tod, pliag los tso mam li tso nej saib. Koj xav pom tus npawg, koj xav pom tus tiv tiv npua teb no na, nag hmo koj xav pom ko tw no na. Tus tswv yog tus no. Koj xav pom aub tiv npua teb, aub tiv npua teb ces ko tw ces nag hmo npua teb xa nws plab to tas na. Npawg koj muaj npawb, qhia koj tus npawb no no lawv hu nrog koj tham. Tsis koj qhia no ho. Tsis muaj. Tus twg tus npawb tiv toj laib koj qhia lawv hu thiaj hu laib. Tsis yog, qhia npawg tus, tus no ces cov npua teb tw hle tas na. Tus no yog tus phas tshaj plaws tab sis tus no laus na, tus no. Tus no tus aub laus, tus no ces tsiaj nyeg ces tsis txom tus no. Tus no ces aub tshiab na, tab sis heev tshaj plaws na. Tsom taub hau ze ze nej saib. Peb qhuav los txog ntua tsev no na. Aub sab tshaj plaws li. Aub sab tshaj plaws. To tas, to qho saum no ib qho no ib qho nruab nrab no to peb qho nkaus. Peb tua tau peb tug nkaus. Tiv caum thawj thawj hnub tua laib ib niag, caum hnub thib ob tua laib peb niag nkaus. Tus no aub tab tom yuav txwm xyoo. Ib xyoos ntau los? Ib xyoos ntau no. Ib xyoos thiab peb plaub hlis nkaus. Aub nyob puag tim uas Phwv Cib na, Phwv Cib Phwv Kaus Mws Ngas Ub Doos Xais na tus no na. Tsis yog aub nyob ze, kuv mas kuv nyob Luam Phab Npas os. Kuv nyob Luam Phab Npas tab sis kuv tuaj nrog cov npawg lawv caum, nrog kuv niag npawg tom no caum xwb. Tus no yog tus aub laus, tus no tus aub laus lawm tus no. Tus no yog tus aub laus, tus no yog tus phas laus. Tus no mas niag npawg hais mas tsiaj nyeg tej tsis tom, nyuj twm npua tej mas tsis tom, tsiaj nyeg na, hais txog tus tsiaj nyeg. Niag npua teb kauv mas tsis hais li. Aub kuj tsis loj pes tsawg thiab. Tus no mas tiv tsis khiav chaw na tus no. Tam sim no ces tus heev tshaj plaws yog tus mos pem no xwb.